O chini ha, chini sason wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Twi nangkhe twi rwnai, lama nangkhe lama rwnai, chini hano tangwi rwnai, chwng bagwi tola tongnai, Chini hao, chwng khumjakha, chini hao, chwng khumjakha, chini hao, satokjakha, chini hao, sejakbaikha. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Twi nangkhe twi rwnai, lama nangkhe lama rwnai, chini hano tangwi rwnai, chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao no chwng thwngjakha, chini hao no chwng bujakha, chini hao no satokjakha, chini thairok sejakbaikha. Keyboard, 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 keyboard. Kirton, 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 kirton. Kham kaisa rohordi. Kham kaisa. Casio, Casio, Casio. Eko Yamaha. Casio ni rohordi. Ni bagwi je chini bubagra samung tang tongmani salsa le salsa chini o choba chwng success wngnai. Obono chwng kha ono uansugwi thwinani bagwi o chobano chwng thansa khai logi rima tongnai obo se. Chwng thansa khe logi rwi tongkhe se chini bubagra bo teibo phan wngnai. Teibo bini chwngno bahai khe bo saka tisa tangnani obo bini shokti mannai. Hwnkhe abono ang tongthok mwswk tei kok saliya. Chwng jora bo nahalai khe ba chwng 10ta ni simi time rwmani jora o chwng program khai manliya. Oboni twino belai nakarmung sano nongno. Chwng tei kisa chang khe no manwi bangna digi thangnai. Tai je oro tini phainai rokno ang koina muchungo jotono mai khopsa khomnwi. Ang chubana khe, chubana khe sob somoi Tipra Motha Party no swkangwi manai, agwi manai. Karon ki chini aim, chini abo chini sengkrak ni aim bubagra agi chini phwrwngjak. Sob somoi Tiprasani sukhe dukhe bwsai ma tongnai hinwi. Tiprasani hamkrai ma khainai. Tiprasani gana sob somoi bwchanani. Ebong chini swbai bo, ani swbai bo, omono je sob somoi ang gana bwsai tong nang gana. Agi je phurung simi norok vote kwplai khai rohoto. Aphurung simi ani swbai omono. O amchaini lukurokno je swbai tangnai omono ang tabuk palon khai tongo. Swkangni MLA bahut chakha. Baksa baksa MLA 35 40 bosor chai tongo tabuk chini o amchaio. Baksa MDC chalangkha 15 20 bosor, kwbangma borok chakha. Keboni yakni kunu chubamung aswk kunu lukurok mano mankha, tini o meeting ni thangbai swngnai di norok. Ang guarantee di sai mano, jibon man sai mano norok. Ang chubakha hinwi. Kintu Tipra Motha Party jephru chini hao nokhorwi je choba khlai tongo, jephru samung khlai tongo chini borok bai sob somoi khwnanai Tipra Motha swkangwi hayo ebong chubao apode bipode hinwi. Omono o swmaino romwi chini chwng samung khlainai ebong tini foundation day no rwgwi bo, tini foundation day ni salo bo ang tei ani joto warriors rok, bubagrani warriors rokno ang painai swmai ma tongnai. Tiprasano phiyoknani Chini dabi dong bagwi chirikhoknani choba khlainani obo swmai ma tongnai. First priority ma tongnai Tiprasani bagwi chirikhoknani ebong Tiprasani gana bwchai tongnani. Swkango 80 bosor MLA chalongo, MDC chalongo, boni MLA phan tongo, MDC phan tongo hinwi kebo khlaio. Chini amchai simi sara Tripura no 80 bosor, 30 35 bosor alka bodol chalangkha, CPM chalangkha. Ta BJP 10 bosor kati kati chai tongo. Kebo khe program khai MLA phan mani distribution khai kebo bak. Omo challenge ni sai mano tamo kebo. Kebo khai kla dikhe. Nainani sochol, Tipra Motha Party ni samung khaimani style no alada. Chwng borok kaya se kok kotor kotor bo saya, chini chwng bising bising openly khe je public no help khaimani omo chini borok no. O jaga chwng khusi tongo. Borok bai kok bukur khukjakna, khukjaknai kai khukjakna hwnwi rogo, hwnjaknai hwnwi rogo, chwng dialogue rok swprakna chini ogo kwrwi, obas kwrwi. Chini khe samung khlainani se obas. Tiprasa gana o bwchai tongna se chini kaham. Tiprasani sukhe dukhe bwchai tongna se kaham chini. Omono chwng jodi thansa khe tongkhe, ek khe tongkhe, je aswk bosor romwi je chini manthai sokthai maya tongmani joto kisu manai. Omono ek tongdi, thansa tongdi. Khe bai ta paijak bai se ta tei bo. Chini bobishoto naisingna nangnai chwng, chini siklarokni bobishoto naisingna nangnai, chwrai konaini bobishoto chwng naisingna nangnai. O naharmungno twino chwng samung ma khlai lainai, ek khe thansa khe ma tong lainai. Aswk kha logi je thansa khe tongmani omono hambai ya. Chini amchaio hwndi. Foundation Day, belai kheno chwng tini tongthotok, chini o jaga o banner o bo naithotok khe chini bubagrani picture rok rijak, tei chini joto Bujung Nogor, Baki Nogor nini bo chwng tini hodom dodom khai chwng celebrate khainani thangwi tongo. Ang tini teibo o jora o kokno ma sanai, sudu chini Tipra Motha achaimani simi ya. Chwng tini dal bidal manwi rok nukha tini bwskango. Chini o jaga o kwbangma lai thanai salogo chwng omo hai rok mungsa phano nukya. Norok joto sai mano. 25 bosor tabuk bai hwnkha khe prai 35 years. Congress sasonni amol laiwi tabuk BJP sasono o area ni BJP ni dynamic leader hinwi tongjaknai borok Ratan Nath. Chwng jotono sai mano, 25 bosor bo MLA tongphuru chini Tiprasa rokni bagwi bo tamo khlai kha, abo norok joto kaham khe sio. Aboni yagulo tabuk 10 bosor bo cabinet minister wngwi tongo. Chwng kokhono phano uansuk maya bini phan rok bai omo hai bo chwng chini life o omo hai mama rok bo nukya kho. Norok tini kamini jara okra chakra tini phainai rok, norokno ang omono request khe sana muchungo. Chini 14 Bujung Nogor je Waki Nogor ni chini khasuksa EM sir no belai kheno chwng hambai ma rwo. Chwng agi oroni o amchaini no CPM ni amalo bo 15 bosor bo CPM wngwi oro MDC chakha. Kokhono phano sai tongma norok omo hai khe bini bising theke MLA phan ba MDC phan bising se manwi rok bakjakmani. O amchaini je Johor Debbarma CPM ni leader tonglangnai, bini phan bai chwng kha se khnaya bo je MDC phan bwswk tong, borok tamo tamo samung khlai kha, kintu chwng tini phang phang khe chini EM ni bising twi chwng manwi tongo. Bo amswk khe chini area o samung kaham kaham khlai kha. Chwng abo bolai kul paiya hai se. Tini dhormoni niropekkhe bo tini samung tangwi tongo. Kunu Hindu hwnya, kunu Christian hwnya, bwskango chini kwbangma Hindi rokni bagwi khe jara kirton se, jara surinai rok bodol rokni bagwi khe keyboard, guitar kwbangma Ishwar no hamjakmani bisingtwi khe bini bisingtwi chwng tini manwi tongo. Bono paiphlaiya hambai. Tai tini ang puilano haino hai tini je manjaknai rok,